Фӕстаг къуыриты ӕндыгъд эпидемиологон уавӕр куыд зонӕм, афтӕмӕй тыхсын кӕны адӕмы. Уымӕ гӕсгӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли хъахъхъӕнынады министрӕн бахӕс кодта, цӕмӕй бынаты бакӕной ӕфсӕддон госпиталь. Сӕрмагонд фыстӕг ӕрвыстӕуыд Уӕрӕсейы Федерацийы хъахъхъӕнынады министр Сергей Шойгуйы номыл ӕмӕ абон уӕрӕсейаг телеканалты фӕзынд информаци, ӕввахс рӕстӕджы нӕ республикӕмӕ кӕй ӕрцӕудзысты профилон специалисттӕ. Также помощь оказывают другим странам. Многофункциональный мобильный госпиталь уже развернут в Абхазии. В ближайшее время такой же по поручению Владимира Путина появится и в Южной Осетии. Иу къуырийы ӕмгъуыдмӕ Дзауы районы арӕзт ӕрцӕудзӕн быдырон госпиталь ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг техникӕ ӕмӕ бӕрзонд квалификацигонд ӕфсӕддон дохтыртимӕ. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ медицинон специалисттӕ ныры онг куыстой Уӕрӕсейы ӕндӕр горӕтты дӕр коронавирусӕй рынчынтимӕ. Военно-полевой госпиталь на 150 коек с профильными специалистами в количестве 120 человек, а также необходимым медицинским оборудованием планируется развернуть в населенном пункте Дзау Дзауского района в течение недели. Стоит отметить высокий уровень взаимодействия руководства оборонных ведомств двух стран и оперативное реагирование российской стороны на проблемные вопросы. От имени руководства нашей республики, Министерства обороны выражаем за помощь огромную благодарность. Афтӕ ма бадзырдмӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы территорийыл гом ӕрцӕудзӕн химикон ӕдасдзинады лаборатори, цӕмӕй бынаты аразой ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг анализтӕ, афтӕ ма лабораторийы фӕрцы гӕнӕн уыдзӕн дезинфекци кӕнын дӕр. Кроме того, по просьбе юго-осетинской стороны на территории нашей республики планируется развернуть биолабораторию войск радиационно-химической и биологической защиты для проведения ПЦР-анализов, а также для осуществления дезинфекции в воинских частях и на объектах социальной инфраструктуры. Значит, взаимодействие по этим направлениям осуществляется в соответствии с договором между Российской Федерацией и Республикой Южная Осетия о союзничестве и интеграции, а также соглашением между правительствами Республики Южная Осетия и Российской Федерации об оказании медицинской помощи военнослужащим вооруженных сил. Ныридӕгӕн цӕттӕ кӕнынц ӕмӕ сӕрмагондӕй ӕвзарынц Дзауы районы ӕфсӕддон госпиталӕн бынат. Плитьяна Гасситы Арсен, информацион рауагъдабон.